Myen hpyen gumshem dap ni gaw gasat poi byin ai lam n nga ai rai timung, mare masha ni nga ai mare kata hte makau grup yin hkan masat n nga ai sha, laknak kaji, laknak kaba gap shadam ai lam ni matut manoi naw galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 2 dap ba, masat 43 dap nawng dap dung ginra, Jambu bum kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 238 dap ni gaw, Augusta 8 ya jahpawt hkying 6 manit 40 aten daram hta mung, KIA masat 14 dap dung ginra maga de, masat 11 mama ngu maram lu ai, laknak kaba ni gap bang ai lam nga ai. Dai jahpawt hkying 3 manit 20 aten daram hta mung, Waimaw Mading mare makau kaw dap jung nga ai, Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 58 dap ni gaw, laknak kaba gap shadam ai lam ni nga ai rai nna, dai shana hkying 8 aten daram kaw nna mung, Numdaw Kalang mi bai makau grup yin de, laknak kaji laknak kaba ni gap shadam ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw ndai laman shani shana aten ndam, laknak kaji laknak kaba gap shadam ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai re majaw, ginra masha nkau gaw hkrit tsang nna, hprawng koi yen shanu shingbyi nga ma ai re hpe mung chye lu ai. Lai wa sai July shata 29 ya shana mung, dai Myen hpyen gumshem dap ni kawn makau grup yin de, laknak kaba gap bang ai majaw, Labang mare kaw, laknak kaba si wa hkrat kapaw nna mung shawa dup nta kru, hten za hkrum mat ai sha n-ga, rem tawn ai wa shi jan mung si sum mat ai lam nga ai re hpe chye lu ai.